Gwaka sewage ya Rwanyange yambiririrwe mwakene yo 2018, yubangiri kurika 2021 na bajeti ya milioni 990. Murandi yu yobangi kuriwa ni thirikari nene nontu nionje ni murandi, indi nyumene kumenyekea ni irandu riayukitue riria thirikari ya kaunti ya Meru kulukira MEWAS yabati kuria. Aa nio nende rui ruwitiria. Nikio kichangasa kia mukawa ya Leopard Rock nakio nikitiirite kaunti ya Meru murio jwa nkuruki ya milioni 600 cia kuria muchunku umwe, mbecha iria iretete nkuchanio inene. Muthuri Muriuki na kumurika mirandi iria ituikite marandu kiri Ameru kiri gichunchi kia biiri Meru e marandu. Kuuma kaumo ka murandi juju jwa sewage jwijikene ati ni thirikari nene igwaka na no ikurita mbeca. Na bubu buri uma. Indi nandi, ona kinya kethira MEWAS ni ikwirwa yumbe kuria irandu riri, ni ati guti mbeca cia murandi juju kana kandarathi MEWAS ikumenya mantu jaju. Uju ni Eric Mutwiri, uria wi kamitine ya guchunkuna gwitia kwa mirija ruuji aja ndene Mutindwa. Ni atia MEWAS ikambi kuria loan, na kinya MEWAS yongwa inya ukaboria ciiku contract iria ibwirite babu buriage mbeca iji batikumenya. Mantu jau jathithikire Nairobi, mbeca cieja cianenkerwa Tana, MEWAS kinya yongwa itina control, kana inya county government delivery project iji iria ibati kwija kutu serve. Mwanka thaa ii tutiromba kwona contract na metho. Twari mucemanio na deputy governor representete governor. Kinya governor, deputy governor Linda Kiome atari aware. Atina details cia how it came to be that the county government of Meru through MEWAS ikaria irandu riri. Mwankira nandi Eric ariuga irandu riri ni riititie mwanka gukinya bilioni 1.1. Nontu tukwirwa randi mbeca iciraumire irandu ti 840 million, turirwa i 1.1 something billion. Mubunge wa North Imenti, Rahim Daud, augite kuringana na umenyo bwawe ni ati guti irandu thirikari ya kaunti ibwiri kuria gukurukira MEWAS riegi murandi juju jwa sewage, nontu iji ni thirikari nene ibwiri kuria irandu riri. Hata tukiongea saa hii, hiyo contract ilianza 2018, ilikuwa inafaa imalizike 2019. Tuko 2026 na bado hiyo contract haijaisha. Mimi vile nilikuwa najua mambo ya sewage ilikuwa inafaa ilipwe na national government ama grant. Umba bwa mwantu ni ati mbere ya mwaka uju jwa kithirikari juthira, jwa jutigeria ntuku 9, ni ati rwangi rwa MEWAS rubati kwithwa rurite milioni 66 na ngiri 900 riri irandu ria kuria mantu jegie murandi juju jwa sewage. Because MEWAS walisema wanaambiwa walipe 66 million kwa mwaka, haitawezekana because wakianza kulipisha hii, basi itapanda mambo ya maji. Karo Muriuki niwe ugutura nturi kagita karia irandu riri riombire kujukua. Tariff iji yumanitie na mantu ja irandu ria about 800 million, 846 million, riria riajukirue igita ria Ngavana Kiraitu Murungi. Na irandu riu rijajukagua nikenda nukwona sewerage iria iri aria. Irandu riria riajukirue kenda tumba gwita, Ngavana Kiraitu na thirikari ewe igita riu yumba gwita sewer aria ya iri Gakoromone, iminika na aria baminikire, benda kuminika Rwanyange. Indi na nandi tukinyite thina iria ironekene igwitia kwa ruuji rwa MEWAS nikenda mbeca cionekana cia kuria irandu riri. Atiri, akari ba municipality iri bakenjoy services ii bakurira iria itirambiria. Nontu sewer system tethiri, indi ukambiria kuriia mbi, kuriia mukari o municipality. I nontu municipality iju junyunya nyumwira 70% e ruuji rwa MEWAS runyua na antu ba municipality. Nandi ikio nontu thirikari iria ithe ni iriaga marandu ja thirikari, kinya kethira ati bo bajukirie. Uma bungwa baura kandarathi na thirikari nene ikurita ngugi inaburi. Riri nandi ni irandu utewiji kaumo kana muthia jwario. Ati tuku insist. Let's atwone. Na baria basainire, ikethirwa gavana uria urio nakere saini. Details itibati kwithirwa, cibati kwithirwa ci details cia muntu kiumbe. Tunafaa tujue contract ile ilipeanwa ya sewage, ile ilisainiwa katikati ya serikali ya Kenya na ADB na contractor. Tunafaa tuone hiyo agreement inasema hiyo pesa italipwa na nani, through what. Na muthenya jwa ruju tukamurika irandu ringi riria rirumirite thirikari ya kaunti na kinya gutuma ingirwa mbeca, na bungi akomba kwithirwa mirandi iji ingi ijite ndene ya kaunti ya Meru, kinya yo yakinya kaginda kamwe icoke kwani marandu jaria akari ba Meru babwiri kwithirwa bakiria. Irikara mbeca iu cionthe Meru itite kwa Meru ya marandu. O tweja twerwa mantu tukagwirwa, tukaa antu kura, indi ni marandu tukuthithia atia? Tugwikirwa. Muthuri Muriuki, kirugono rwa mwanya, Meru ya marandu.